A Whaaro Yana. Te titao maru atu nei te autahi no te metia, o ia hui la Communauté du Christ, ia oto paatawana, ia whaaro o oto, ia Ietu Metia. E hapi a te ie no te ira au te evaneria a Ietu Metia, e te aura no te rera i tō tato nei ano tau. E nā te whatu tātou e haamait e, a whaaro ai tātou i tanara mau parau. Kia rana tatou na roto i te ete me roto ro i to oto mou tuawhare me roto atu i te autahi no te metia i te whātehera atu i te tāpa o Arawhai a tatou i roto i te e Matahiki a Pīta tatou i Rātare mai te ie te mahara o te tāpati o te ia nei āwae tā tatou i hare. Hamaruru i te Atua, te Atua te whaherehere i a tatou i roto i to tatou mō ora a Inenhea e tatou i ora i te moumahana atoa tae noa atu i tona warua kei tonohia mai peso i a tatou. E hare tatou i niso i ta tatou mana o tumu no te ia mahana i roto ia i te ia paraue a whai mai to tatou ora. I roto i te rira parau e hui tatou i roto i te mataio i te pene maha na ti rawa horue ma piti i ti rawa piti horue ma toru. I roto i te ia i rawa te whaiti nei te ia paraue Te parau ia no Ietu. I te aera Ietu e, mo tap e hia Ioane, te rera te me wharue atu ra o ia tona oire tana i whaea, hare atu ra o ia i te ia nei oire parauhia o Tarirea. Mai roto mai, tae noa atu i te ia nei wahai parauhia o Kaperenaumi. Muri mai hare atu ra o ia i te ia nei whenua parauhia na, na, Nawhatari, i roto i te rira, tae atu ai te iewahai o te puruna. I roto i te iewahai te wera te ieparau o te ia nei pape, te ieparauhia o Tarirea. I reira, wa hapi o ia i te ia nei moutaata, i roto i te ia nei parau, i roto i tōna ora a, i whaitera ai a rātou e, te weira o ia i roto i te ia nei awhaira mai te ora, e te moumeato. I roto i te rira, i whaatae o ia i roto i te iewhei te i roto ratou i te poiri, whahitihia ratou i te maramarama mai roto mai te whatu mau o te ie taoa, te parau ia o te maramarama. I roto i te rira i raro mai ta tatou i rawa, hare mai ra o ia na te hiti i roto te wei nei te ie, te ie nei mou tata, te i parhei i te hiti e Mea nira noa i tā rātou upea i a Timona, tae noa atu i a Petero, tae noa atu i tōna tae i a Anetere. I roto i te rira, wā parau atu a Ietu i a rāua, i hao e whariro ahai a aurua e rawa ai i te ia, rawa ai rā i te tata e ua ap e rāua nā muri i te ia nei, i te, i te whatu i taua taime. E waratere rātou, e watea i te teiwa hei, E wa i te wahau o ia i te mau tae atoa o te ia nei, tae o Timona, tae noa atu i Petero. I roto ra i ta tatou i rawa te whaihiti ra, tano mautu ra te mau parau tohu atoa te mau perewhata i parau ia o Itaia, me te mea ra e, te i roto i Ietu i te ie parau, i te whaatupu ra i te ie parau, i te awhai ra i te maramarama, ma iti ra I tāna mou, mou tawini e nāmuri i ana i roto i te ie nei mou Apotoro, e ahuru māpiti Apotoro. I roto i te ie hāmatai o ia i te ohipa i roto i te arata i rā i tēnei mou whia, i a waiso rātou i tā rātou ohipa tāia i hare nāmuri i roto i te parau o te āwhai rā i te Eweniria i ō rātou mou tātātoa. I roto i te rira, rawerehei mō tātā te ape i ana i mō tātā toa i te hināro ai te ite o wau mō rā te ie tātā o te whatu o Ietu Meti. E warawe o ia te ie mō tātā o awha i a rātou Nen he ratou i ite ia tae te ia mau Eveneria atoa e wahapi o ia tae noa atu i te mau paratere ia atoa i raro mai i rawa hope a tena ora te ia wahai e i roto i te rera ua whahiti atoa ia te ia parau e e wharo mai e i roto i te ia nei parau i roto i te me te para i roto i te ia parau e e poroharehia Te whātata mai ra te patereia o te ia nei ao. I roto i te rira, i e tu iho te i parau te ie parau, ho taioane poror ai roto i te me te parau. I roto i te ie, ona iho te tia i roto i te ie i rawa ta tatou, tena ora i te tona mana o e, e tata hapa outou, te whātata mai ra te patereia ono te ia nei ao. I roto i te ie wha tatara hapa ra, woi te tatou e ha te tatara hapa ra. Te weira te tatara hapara anō i te tatara hapara, te tatara hapara e parauhia nei, te parau i ona te papati tō rā, ia tomorora tātou i roto i te pape, riro mai ai tātou i te ata api. Roto ia i te whahiti rā, te i parauhia Ioane, e tā Ioane atu o Hirawai, e tā Ietu e whahiti nei te ia mhana, i roto ia i te ia teime, i a, a wharere ona i te ia mouta ata, Nenehea i ana i horo i te moa māramarama, i te moa emeneria atoa o tāna i tū i mua i te ia mō te ata ratou te haati mai i ana wharō ai i roto i tāna moa parapore tae noa atu i te moa emeneria atoa i ora ratou i roto i to ratou ora rā, whai noa ai ratou i roto i te hepohepo e te tiaturi rā i te mau mea atoa e whai nei i roto i tōna atoa ora rā i roto i te ia nei. Rārā, i roto i te mea tā, te, tā Ietu Metia i horo ai a rātou, wā nenhe te rira e whaora i tō rātou ora rā, e whaanaanata i a rātou, e horo ai te hoe ora āpi i roto i a rātou i te rā e, e te Metia te ie, te āwhai mai nei te ora, āwhai mai nei te maramarama, e nā roto i te ie, Parau, e tae ai tātou i te pae hope a whare i mai te tāpono o te arwha, mai roto atu i te ao te heno te Metia, I roto ro i to tou toa whare, e na te Atua hau tatou e hamai me te mai. Amen. E au mau hoa here e, te mau mero no te autai o te Metia, E oto atu ana e whaaro mai nei, nā roto atu i tēnei poro i whari mai tō mātou manaʻo te i roa i te aaumihara, uruhia mā te horoa tae ē nō te Metia. Te hinaaro nei mātou, ia riro te i teime nō ōtou, nō te whaatupur a, te hoe area ti aituru, Te oaoa, te hau e te here.